Mba'éichapa ko pyharevépe amoñe'ẽsépe nendive ñanderuete ñe'ẽ jajuhúva San Lucas capítulo 4 14 guive 21 peve. Ha péicha he'i ko'ã mba'e rire Jesús ojevy Galilea departamentope Espíritu Santo pu'akapýpe. Ha Jesús rerakuã porã oñemosarambi opaitéko departamento pýre. Ha Jesús oporombo'e ñanderuete róga guasukuérape ha opávave oñe'ẽ porã hese ha ombotuichái chupe. Upéi oho Nazarépe ha'e okakuaahaguépe. Ha ijepokuaaháicha oike sábado ára ñanderuete rógape ha opu'ã omoñe'ẽ hag̃ua ñanderuete kuatia ñe'ẽ. Ha oñeme'ẽi chupépe profeta Isaías kuatia ñe'ẽ. Ha Jesús ipe'ávope kuatia ñe'ẽ omoñe'ẽ ko ñe'ẽ kóva. Ñanderuete Espíritu Santo oĩ che ári. Cheporavóvakue chemonávo aceitepe amombe'u hag̃ua pe evangelio mboriahukuérape. Ambopy'aguapy hag̃ua umi ojepy'apývape. Ajóra hag̃ua umi oñeñapytĩvape. Ha aipe'a hag̃ua cárcel rokenguéra. Amombe'u hag̃ua og̃uahẽmahápe año ñanderuete ombovy'ataha tetãnguakuérape. Ha ombotyjevýpe kuatia ñe'ẽ ha ome'ẽ rire peteĩ tembiguáipe Jesús oguapy. Ha opaite oúva guive ñanderuete rógape ojechareko hese. Upérõ Jesús oñepyrũ he'i chupekuéra ko arakóvape oikóma ko ñe'ẽ pehenduramóva. Ñandejára Jesucristo oñepyrũmbope tembiapo ha'e orúvakue ojapo hag̃ua heiháicha ápe omoñe'ẽ ñanderuete ñe'ẽ. Pe versículo 16 pe he'i opu'ã omoñe'ẽ hag̃ua ñanderuete ñe'ẽ. Ko'ẽre ñande ñamoñe'ẽva ñahendúva ñaína. Oguerúva heiháicha ápe mboriahúpe py'aguapy. Oñeñapytĩvape ojora. Oĩva cárcelpe oipe'a hokenguéra. Cheryvy, chereindy ha peẽ cherendúva ko'ãva mba'e ndaha'éi vyvorei. Ñanderuete ñe'ẽ ko oguereko pu'aka ha mayma tapicha ohendúvana ikatu hag̃uáicha oimérõ oĩ jepy'apýpe. Oimérõ oĩva ñeñapytĩme pytumbýpe ha opaichagua mba'e jeko asýpe. Ñandejára ouhahína Espíritu Santo pu'aka reheve. Ha ichupe ndaipóri jepy'apy ikatu'ỹva ombohasa. Ndaipóri cárcelpe ikatu'ỹhápe ha oike ñanemosaso hag̃ua. Ndaipóri mba'asy ikatu'ỹva omonguera. Heiháicha ápe versículo 19 pe ha'e oúma omombe'u hag̃ua og̃uahẽmahápe año ñanderuete ombovy'ataha tetãnguakuérape. Taupéicha.